Мадӕлты капиталӕй бафидӕн ис бинонты кӕцыфӕнды сывӕллоны ахуырӕн. Уыимӕ дзы чи спайда кӕна, ууыл 25 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа ӕмӕ ахуыр кӕна Уӕрӕсейы. Мадӕлты капиталӕй бафидӕн ис ӕмдзӕрӕн аргъ, кӕд студент ӕндӕр горӕты цӕры, уӕд. Ӕдӕппӕтӕй паддзахадон ӕхцайы фӕрӕзтӕй Цӕгат Ирыстоны ахуырӕн бафыстой 1388 бинонтӕ. Уый руаджы ахуырадон уагдӕтты хыгъдтӕ фӕхъӕздыгдӕр сты 104 милуан 700 мин сомы. Ахуырӕн мадӕлты капиталӕй бафидӕн ис рагагъоммӕ пенсион фондмӕ курдиат бадӕтгӕйӕ. Ацы фадатӕй спайдагӕнӕн ис Уӕрӕсейы цӕрӕг ӕмӕ гражданин чи у, уыдонӕн ӕмӕ 2008 азӕй фӕстӕмӕ дыккаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд, уыцы бинонтӕн. Цӕгат Ирыстоны пенсион фондмӕ ӕрвылмӕйон фиддонтӕ райсынӕн курдиӕттӕ бафыстой 302 адӕймаджы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уый у 23 милуаны ӕмӕ 200 мин сомы бӕрц. Адӕм удӕнцойӕн пенсион фонды сайты ис ӕрвылмӕйон фиддонты бӕрц цас у, уый базонын. Цӕгат Ирыстоны 2010 азы уыцы бӕрӕггӕнӕн у 9 мин ӕмӕ 520 сомы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ мадӕлты капиталы бӕрц ацы аз у 453 мины ӕмӕ 26 сомы.